بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, вежарий, йижарий, вайнех, къам. Тахана тхо вӀашагӀкхетар, укхаза латта вайна юкъе этта хьал ду-кх. Нохчий, гӀалгӀай аьлла мега ду иза, хӀунда аьлча, нохчашца балхаччахьана, гӀалгӀашца балхаччахьана, хӀунда бусалба наха балхаччахьана, масех кхош хуьлу, цундела масех кхаьчна долу, цу гӀуллакхах цунах хала а долуш. Тахана духовный центр мусульман Ингушетии яхаш хьийла вай. Цига хӀунда руководитель вай яхаш ву со. Иштта хьан хӀун дарий хьо, цхьа беркат дан дарий хьо аьлла. Цхьацца хӀунда хабарш хан де, юкъе деана. Вуна цхьа том бар ала, дика дар ала, вӀашагӀкхетар меттиг яа оха. Тахана оха вӀашагӀкхетар, Делан салам Дела эцна цӀантара саг Сайд-Хьусен ву. Янде йоккхачу имам волуш, маьждиг имам волуш, Даурбеков Микаил ву. База-Хьаьжа мурдех массо а движение хьалха оттадаьхна, долу деза меттиг а йолуш волу Хидирин Бекхан ву. Нохчийчоь массо а нах лохуьйтуш а волуш, массо а хьалха а волуш, массо а хьалха хӀунда дӀа а кхоьхьуш волуш волу ЦӀечой Мухьаммад-Башир ву. Дулкхуртан имам а волуш Манкиев Ӏийса ву. ТӀаккха укхаза хьабахкана дуккха а раьза болу нах бара, хӀетта а пока тоъ ду вайна, оха соцабаьнна меттиг яа оха. Я хьадехкана нах ду хӀунда, Дала кхелла ду хӀунда, я центр бахьанаш бехка бац, я дине бахьанаш бехка бац, Дела ши бахьана нигат долуш. Дела бахьана, хӀунда массахьтана вӀашагӀкхетар ду вайна, бехкана нах бара кхелла. Дела раьза хуьлда шуна, массарна бусалба волуш Дела раьза хуьлда. Тахана ду хӀунда, я маслахьат яа фу яхьа Дела аьлча. Яра, بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. صدق الله العظيم. Дала шен Къуръан чу йоккху. Массо болу инзаре нах вежарий ду оха йоху Дала, шоьшта юкъа маслахьат елаш. ТӀаккха хьал, вай маслахьат вай дича, Дала, иза инзаре нах кхаьна, Дала хьакхайкхабечарна юкъе догӀу вай. ТӀаккха цу дохкахь ма кхочуш дац. Тахана и меттиг хьан дӀа а юьйлалехь, дукха белхар яра. Цара а дан вай тахана, Делан салам Дела эцна цӀантара а волуш, оцу Сайд-Хьусенна хьалха дӀадуьллуш долуш бу аьлла, бу ахийташ. Иза меттиг я вай, Сайд-Хьусен, Дела раьза хуьлда хьуна. Хала дийцича шо вожа. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай обращение тахана Рамазане вай, Кадыров Рамазане. Цо вай фу ара далийна аьлча, Рамазан шен мехкан да а волуш, шен нах дера-доцург фу-м хьожа а хьожуш, хаа а хууш. Дийшачу Ӏаламнех да а, даь-да а, даь-ден вежарий а хьа а бохуш, хьан иза дукха вийза хьуна Сайд-Мохьмад тхан дас, дукха бусур уьш, Карганде чӀогӀа Ӏаламнах бара уьш яхаш. Охлу Ӏусмана чӀогӀа бусур уьш, уьш нах бу уьш яхаш. Аса иззалла шаьш шена тӀехьа, иза сийле а йолуш, иза сетӀе а йолуш, Рамзанга къаьстта дехар дара аса, аргар аса, оцу шина къаман юкъе юкъ къоссийра. Юкъе аха мостагӀа ца долура. ХӀунда аьлча Рамзан Ӏовдал саг а вац, наха мотт хууш саг а ву, дера-доцург фу-м хууш хьожуш саг а ву, тохкуш ву. Иштта волуш цуьнга дехар вай дергдар фу цуьнга, оцу къаман юкъе юкъ ца йолура, мостагӀа ца долура. Иза къаьстта шуьга аргар цу Рамзанга. ТӀехьа декъала йолуш Дала моттиг тойла хьо, ош ваху, бенчарех Дала къахетам болу, паччахь нах ма бийжа, нах, шайга иза догӀу деш, латта нах ма бийжа. ТӀаккха хан хьама вай нийса де яхар, вай нийса деш дац, бакъ деш дац. Дала иштта цхьа бахьанаш хьанийса дац аса. Дала тӀехьа декъала йолуш хӀуманна вӀашагӀкхетар, цара моттиг Дала тойла. Иштта, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тхо хьалха ма деккхарий ас, йоккхачу юрт, Янде яхьа юрт яра. Цу йоккхачу юрт юкъара маьждиге имамал деш вайна Микаил. Дика саг вара, дика Ӏалам саг вара. Микаил, хьан дош ала вай. Дела раьза хуьлда хьуна, вара. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Делахь, тахана вай Вайнах аьнна вӀашагӀкхетта вай шаккхе къам, вайнах ма аьллинге, нохчий а, гӀалгӀай а, хӀара тахана вайна хьалуьйлуш долчу къамашна юкъе, вай къамашка долуш долу эзделлий, гӀуллакхий, дийналлий, комаьршаллий йолуш, вайна хьаболуш шадолу, хӀинца вайна гонахь болуш болчу нахана юкъе нах боцуш, иштта дий хьуна, сий долуш, эздий долуш, бусалба динца долуш къам ду вай. ТӀаккха я хатаржех вайга хаьтта а, вайн лаам а доцуш, вайга хеташ. ТӀаккха я мохьан иккхачун тӀехьагӀа, суна дий хьуна къаьстта билгалдоккхуш ала лур дара, тахана хьажал вайн, вай укх вай шина къаман, вайнах а цхьа къам хуьлу вай, укх вайнах къаман эгӀе-магӀе шиннах лоалахой бу вай. Цу шина лоалахошна юкъе вай меттала шера, вай мотт буций нах бу царна юкъе. Цу наха а дий хьуна, тӀаккха наггахь вайна юкъе а корабоху дий хьуна, шен хьаькъалга хьаьжжа дий хьуна, шен цу наха цхьа хӀума, цхьа цӀе йолуш хӀума бу иза, цхьа маслахьат хургда, цхьана олар нийса ду. Цудухьа цу телефонаш болу, дӀа а хьа а дий хьуна, иштта цхьа яппарш йолуш, вӀаший нех барт эгӀа болуш ю хӀумаш вайна юкъе яздо уьш. Цу хӀумашна дий хьуна ла ца дугӀар дехар дара аса эггара хьалха. Цунах дий хьуна нагахь санна, цу тӀом болуш аьнна долуш долчу хӀуманна дӀахо комментарий ца яр дехар дара аса. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь долуш, Муслима дийцина хьадис ду, Мадинатера цхьана дийнахь цхьа лакхачу метте шен веанчул тӀаьхьа, сигалара чу догӀуш ду, докъа адамаш мо зуламаш дершина сигалара чу ухуш ву цо. Аса пат хьаьнна дац цо. Тахана вай уйла ечул тӀаьхьа, укх телефонашка гӀо дий хьуна, вай дай-хьай ухтуш долуш долу йохари, гӀийбати, вӀаший цу тӀом болу хӀумажи, цхьаъ шолгӀачунах дий хьуна, ийрча къамел дари, аша хӀумаш ду уьш, укх дий хьуна, связи са дай-хьай ухуш долу уьш, гӀийбаташ, уьш зуламажи. Цудухьа дий хьуна, эггара хьалха дара, вӀаший вай дий хьуна, дика дар маскара, водар ца ала дехар дара аса. ШолгӀа лата, Сайд-Хьусен ма-аллара дий хьуна, тахана Рамзан шен къаман а, шен мехкан а дола деш, тахана дий хьуна дуккха а цуьнгара хьаден долу белхаш вайна бӀаьргуш хьавогӀуш стаг ву иза. ТӀаккха вай дий хьуна тахана дехар фу ду аьлча, вай дехар ду, вай долу-долчу метте, вай ницкъ кхоччуш барамехь, вай къам дий хьуна, вӀаший лерхӀам а, вӀаший гӀуллакх, вӀаший эздел, вӀаший чам а чӀогӀалла болуш, дӀахо кхин чӀогӀалла болуш, и собар болуш долу хӀумаш вайна юкъе дӀахьуло къахьега иштта дегара, хӀунда аьлча дукха дий хьуна вӀаший гаргонаш ю вай вӀаший. Ӏаламат ала, тӀаккха кхо дий хьуна, Дала къайле цӀанъян массо а овлияийн Ӏовдийца вирд долуш ду. ТӀаккха сан Ӏовдийца вирд долуш болуш а, кхечу овлияшца вирд долуш болуш а, Ӏаламат ала дукха дий хьуна вӀаший гаргара нах бу сан нохчашкахь а бу, тӀаккха цига чахьачара узахь вайцига а бу. ТӀаккха оха муха долуш долчу хӀуманна вай дӀа а хьа а дий хьуна, гӀуллакх долчу дохчу а, оха юкъе ца догӀу къамел деш хилча, кӀезиг дий хьуна, цхьа хьаькъалга хьаьжжа, ца ган а дий хьуна, цхьа харц хӀума чу эккха. Вай машта хила деза аьлча, Делах кхераш хила деза вай. Вай Делах кхераш хуьлий, сий долуш хуьлу вай, хӀунда аьлча Дала йохуьйту Къуръан тӀехь: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى», йохуьйту Дала. Оха хьакхелларг шу йоху маьӀчох, кхалчох. Адамай, Хьавай хьакхелларг оха шу йоху. «وجعلناكم شعوبا وقبائل», тайпанаш, тукхамаш даьлла оха шу йоху. «لتعارفوا», шу вӀаший довза аьлла. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», шу Далла гергахь сий долуш вара, Делах чӀогӀа кхерар ву шуна. ТӀаккха Делах чӀогӀа кхераш волуш вара со мишта хила веза? Делах чӀогӀа кхераш волуш вара саг хила веза, шен бахьана долуш бусалба нахана юкъе гаргало чӀогӀа еш. Шен бахьана долуш бусалба нахана юкъе маслахьат латтош. Шегара дий хьуна зулам далар кхераш хила веза, шен бахьана долуш шина сага юкъе юкъаметтиг эгӀар кхераш хила веза. Цудухьа къахетаме волуш волчу Дала шен тахана вай ши къам мотт цхьаъ бен, гӀуллакх, эздел, дийнал, комаьршал цхьаъ ян, овлияаш вай дий хьуна цхьаъ бен, вӀаший дий хьуна, иштта дий хьуна, гаргалуш а тӀеоьхуш, вай вайнах аьлла дий хьуна, иштта цхьана тайпара хьагулдаь вай дӀаоттуш, вайна юкъе дий хьуна, иштта цхьацца дий хьуна, хатар жима, шина вешин юкъе дерг, нанас-дена шина вешин юкъе долуш хатар, хатар тайпана юкъе долуш, юртара долуш, къаман юкъе долуш, мучу бесдале а, вайна юкъе дий хьуна, дӀа хӀума йолуш волчу хан чохь. Вай ханарш а долуш, ханарш хилча а кхочун бац. Кхин дӀахо а вай дий хьуна барт чӀогӀа болуш, вай цхьаъ хир долуш, вай вӀаший дий хьуна лерхӀам а, гаргало а, вай бусалба динца долуш волу оха а, вай вӀаший чӀогӀа йолуш волу болх бу. Иза дехар дара вай. ХӀунда аьлча дукха вахачу мешке хӀума нийсло, хӀума нисдинчу мешке бусалба саг сатухуш хила веза. Цо сатухурах Дала цунна кечъяр йохкаваьлла. Дала йоху Къуръан тӀехь: بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Оцу чехко сихо елаш, йоху Дала. Шайн Дала шайн къиношна гечдар долчу белхе сихо елаш, йоху. وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ялсаманенга сихо елаш, йоху Дала. Шен йоккхалле, шералле, стигаленний, лаьттанний юкъе долуш долчу доьзалан боарам йолуш, изза йоккха йолуш йолчу ялсаманенга сихо елаш, йоху. Хьенан кечъян ялсамане аьллачул тӀаьхьа, الذين, уьш бу уьш, йоху, ينفقون في السراء والضراء, хало елли, паргӀато елли, долуш валли, къе валли, Делан некъ тӀехь дуьйхьа напхийна хӀума луш бу ша уьш, йоху. والكاظمين الغيظ, цхьана наха эгӀазбигича, иза эгӀазло хьулъеш бу ша уьш, йоху. والعافين عن الناس, шайн дӀаде мостагӀалла низ болуш, Делан хьо тӀехь нахана дуьйхьа маслахьат тӀехь къинтӀера болуш бу ша уьш, йоху. والله يحب المحسنين, цу тайпара дика деш болуш болу шен леш дукха везаш волуш волу Дела ву ша уьш, йоху. ТӀаккха цхьацца хатар, цхьацца вас, цхьацца чов йоьцуш хуьлу муьлш хуьлу. ТӀаккха Делан дуьхьа, вайша деш долуш долу хӀума Делан дуьхьа а долуш, Дала дуьйхьа дехьа маслахьат тӀехь а долуш, вай дӀадахар дехар дара, къинхетаме волуш волчу АллахӀа шен ницкъ кхачарца вай хьуна барт цхьаъ болу, вай барт болу, вайна юкъе Дала вӀаши машар болу, вай дӀаши вай дуьйхьа бусалба динца дийца долу Дала шен къинхетамца. والحمد لله رب العالمين. Дела реза, Микаил, Дела реза хуьлда хьуна, хьайн дика Ӏалашдеш хьажа, хаза хьехам бара ахь бен. Шуьга ша дара, цхьа вай дуртан. Рамзан, укх Сайд-Хьусейна ма-аллара дий хьуна, укх яккхачу бен дий хьуна, дика дайа волуш, дика да волуш хьайна ца го хьо, дикачу ден воӀ ву хьо. Рамзан, хьажал, хьанзе уггар хала лулара хатараш, вайн юкъе итта меттигаш хьаний, молла а вай дӀабаха паччахь волчу хана, хьанца Юнус-Бек волчу хана, массахана итта а вайн, уггар хала дерг дӀадехьа ца го хьо. ХӀунда аьлча вай Ӏадигар деца дуккха ду, уггар хала а долуш, уггар дукха нах вайн меттиг ю хьуна. Иза дӀадаккха, иза мо дӀадаккха, денал эша, иман эша, бакъонца паччахь хилар эша, хӀунда аьлча дӀадехьа, хьан Дела реза хуьлда хьуна. ХӀунда аьлча, иза маслахьат дехар. Веза хинна волчу Дала шен декхар дохуш болу нах бу шуна аьлла, иза маслахьат дезаш болу нах ду. Ткъа доху долуш ду иза ду. Тахана ден, фуннагӀа дерг гинна дӀадала деза ду. Муьлхха а къематде кхудда долуш ду, хьаддогӀу долуш ду. Цу хьалха дӀадехачара, Дела реза хуьлда, Рамзан, дукха оха дехар ду хьоьга. Маца долуш хьуна къинтӀера а ваьлла, вуна орца а ваьлла, я хьан тоди вайна дӀадаккхий аьлла. ТӀаккха дуьйхьа, цу тӀаьхьа дуьйхьа, Махмуд-Хьаьжа а далла шу кху дош аьлла, хӀунда ду кху. Самат дин шура хьази. Махмуд-Хьаьжа, аз дера хьуна ма аллара дуьйхьа, лакхачу бахьана хьалха а волуш, массо а хӀума дӀа а хьоьжуш. Меттиг а е, сагӀа Махмуд-Хьаьжа аьлла, шу кху дош аьлла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вот, йоккха сагату йихкира къаман хьатӀера. Къаман хьатӀера йоккха сагату йихкира тахана. ХӀунда аьлча бейна нах бу, рузбаьлла нах бу, АллахӀа даккхалхарчу декъал боху, Дала ялсамани ахӀло болчу. Цу могуш баьлла, шовнаш яьлча, Дала АллахӀа марша долу. Амин. Тахана нохчашна йоккха сагату йихкира, бузахь бан гӀалгӀашна йоккха сагату йихкира, юкъе бен йоккха гаргалонаш йихкира. Нохчий аьнна дац, гӀалгӀай аьнна дац, цхьа къам ду вай, цхьа Ӏаш ду вай. ТӀаккха нохчашна кхочура ма ло гӀалгӀай ду, гӀалгӀашна ма ло кхочура нохчий ду вай, цхьа къам ду. ТӀаккха дехар ду-кх оха Рамзанига. Рамзан тахана паччахь вий, нохчий паччахь. Рамзанига ду, дӀа а къам, барг нохчий къамига ду. Маслахьат дар, дӀадаккхар, дегӀар хьадар дехар ду-кх оха, иза ду-кх Алла. АллахӀа диканца долу цо. Амин. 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 Махмуд-Хьаьжа, Дела реза хуьлда, Ӏа дела дуьйхьа, иман а долуш, хьоста болх а долуш, хьан яхар дуьйхьа, дукха хӀума хьаэцна доккха хатар дигара. ТӀаккха цхьаболчарна хетало, хьоста ца йолуш зо дӀадаллалц, хьоста ца йолуш дуьйхьа, иза хьоста вара яхар, иза кхуза дерг дуьйхьа, нахана екъа юкъа даш ду кхуза дуьйхьа, Дела реза хуьлда. Яра, Мала хьайна деза хьалха а баьккха, Дала иза хӀума маза оле. Царна гун дӀа а хьожуш, хьа а хьожуш лелаш саг вай беккха дукха хӀума накъа а ву, вай массо а накъа ву саг вай. Бес беккхина Ӏаш луш ян дика хетар хьуна, Алла кхоссар хьуна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дела, вай массане, анар кадар вай барт хубала я, там Дела шийга. И хӀума, хьадеса а чӀогӀа мел хӀума болуш хӀума де, барт хӀума бу яхар ду хӀума. Мацара яхар чу де, я нохчий, гӀалгӀай яхар, я къам декъа ма ду цо. Вай даьжжа вайнах ду вай яхар. Дала вайна хьайна цӀе йира вайнах яхар цӀе. Вайнах да яхар малин ди вай массахана, тахана вайнах къам, и Ӏахайча, мостагӀий бомби, массо къамий. Кхечу вай мостагӀий болчу наха, массарна совцур ду ухнара, цхьа дехар дара, ухнара дӀахо йолчу хана, барт эгӀа боцуш. И вайнах къам ши ханнаш тайпа чӀогӀа долу, и вайнах къам латтар долуш, хӀама хьадоре, ханнар Мухьаммад, вайн чӀогӀа Дала къинхетам болу, муьлш воцчу Дала маршалла волу, Фред вай, хӀама хан дие хан дийцар, тахана оха вай къамел де деза. ДӀахо яккха Мухьаммад хӀуд доцуш, дехар ду вай. Паччахьига, нохчий къамга, вайнах къам дакх, вайнах къам аьлча, суна нийса хет, вайнах къам дехар дакх вай, барт хӀу болу хан дина дара вай. ХӀуманах де массо а барт вайна. Дера деза хьо массанена. Бекхан дера деза хьо, хӀун къамел ду кхуза. Иман долу саги къамел ду кхуза. И къамел тхан вӀашагӀкхетар. Рамзана уллу болчу наха, къаман а хетта ас. Массане барт а болуш. Яла шен юкъатойий вайн, ой юкъатойий вайн, цаьрга а дехар дий вайн юкъатойий аьлла, иштта барт болу ду шуна и къамел. Я Рамзане Султане, Тимурзе, динахь а болуш, дика а болуш, иман долуш нах бу хьуна ерш. Иза лозаваьчара, ца байначара, дишни волчара тайпана а, массане дика бу яхаш, цара цӀе йоккхуш, меттиг иза дукха хьахозуш ду хьуна тхуна, дика нах бу иза яхаш, дикачу тайпана нах бу иза яхаш. Дала маршалла лозаваьча, Дала декъала волу иза венарг, Дала гӀоза къобал долу цунна. Иштта дерриг дика нах бу хьуна, оха яхаш деза ду хьуна, дӀаварца а ваьлли, оха цунах массане а, аммо массане дехар деза ду хьуна. Дала дикачу тӀехь Дала нийса долу вай. Дала юкъатойийла вай, салават Дала шен. Ма дуккха дийца ву боху хьуна маслахьат Рамзан. Дела дохалла вай вӀашагӀкхетар. Иса, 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 Иса. Я Иса, йоккхачу юрт имам вара, я дулкхуртехь йоккха юрт яца имам а волуш. Дика имам саг ву, дика Ӏалам саг ву, дика имам саг ву, Иса ала шу даш ала. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Адамал дар, хӀай, аьлла, дукха ди, вай тахана кху юкъе зулам Ӏамийна мотт, дика хӀума алар вайна тӀехь тӀе даккха малла, вай элчано ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика дар олу цо, сакхт ца олу, элча, тӀаккха юха хӀума этташ мотт, дика дар алар, хьастар ца алар, зулам, фитна айца дар, вайна тӀехь тӀе даккха Дала, Кхайка амар деш, шайна юкъе, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر, яхаш, уммат хуьлда шайна юкъе, тоба хуьлда шайна юкъе, йоху вайн Дала, дикачу хӀуманца амар деш, вочу хӀуманах нахьий деш, хӀана аьлча, Мухьаммад хьаеттача вай дика дар олуш ца хуьлий. Иштта иза дика дар олу наха юкъе маслахьат дина бо нах, فأولئك هم المفلحون, декъала хинна волу тоба хезна вай Дала, Дала дика дар долу. Амин. Дала зулам дӀадоккху вай юкъе. Амин. Амин. Иса, хьуна Дела реза хуьлда, Дала сий дойла хьан, кхуза къамел дан, хьан иман долуш къамел дан. Тахана гуьйренна вӀашагӀкхетар ду хьуна, массо а болчу миллионах нах бу сан. Иза барт хилар ду, вай барт хилар ду иза. Ткъа Ӏеминчу меттигаш хаза хьа а дехкира иза, Делан дуьхьа догӀу ду тхан. Кху дукха ду, аз ма яхара, дукха боху болчу гуьйренна хӀаьта оха, пока тӀе ду вайна, меттиг яра. Ткъа и доккха беркат ду вайна, Делан салам, Делан Элчанан цӀарах ду вай саг хилар. Вай мехкан хилар ду вай доккха ду. Шен тӀе вай чекхдолуш, ши кхо долуш Ӏаяьллаш тӀаккха. Чекхдолуш ду вай къамел. Рамзан, оха, ахаш, вӀашагӀкхийтта, хьан шуьга деш долу къамел. АллахӀ ву кардар массо а хӀуманна, хьоьгара тхаьш беркат далар ду дохуш. Дала хиларш беркат далар ду дохуш. Хьан цунах хьуна тхой новкъост хилар ду дохуш. Оха хӀуманна тӀехь барт хир болуш, и къам къастар доцуш, иштта иза хӀума, Ӏаддар дог дохуш, дерг хьуна оха дер къамел. Хьуна Дала иман, тавфикъ лолда. Амин. Дала вай юкъе барт тоболда. Амин. Вошалла Дала дохо долда. Дуккха гаргарчу йолуш гӀуллакх, уьш маттиг вен дийхи Рамзан. ХӀара вай деш ца доху де хьама, тахана вайгара доху дерг дац вай, барт бен хьожа дан вай, вай ницкъ ма кхоччу. Дала иман, тавфикъ лолда Рамзан хьуна, хьо мел везачарна, къамана, массеран. Амин. Амин. Дела реза хуьлда шуна, массеран.